Tom tom swnwi bwtharjakmani patimungno kitingwi Digrajni bihik Amrita Ghoshno sal chibrwini bagwi alongo horkha dorbar nokni phasingtwi. Tom tom swnwi Digraj Ghosh puila September salmario Khowai aroio kwmamani. Aboni ulo September talni 2 salmario bihik Amrita Ghosh Khowai thanao kwmamani bo kok silchamani. Bwrwi September salmario Bangladesho mang kwthwi manmani twimao kwlaijak. Kwnwi hakotorni bisingo kok salaimani bisingtwi mang kwthwi BSF ni yaktwi khe hasteo rohorjakmani. Naimwthangrokni thani yakungo tongmani bisingtwi naimwthangrok Digraj Ghoshni bihikno Amrita Ghoshno romwi dorbar nogo horkha. Koktwma thumnairok bisingo bwskango haphangni kerong thwngnai Abhijit Bhattacharya tamo sakha khwnanaidi. Number 72/2022 under section 302, 201 and 120B of IPC মোকদ্দমায়। I of the case, আসামি অমৃতা ঘোষকে after expiry of police remand মাননীয় chief judicial magistrate Dharmendra Das মহোদয়ের কোর্টে প্রেরণ করে with a CD. Learned court meticulously peruse CD এবং সমস্ত কিছু পর্যালোচনা করে আসামিকে 14 দিনের জন্য জেল কাস্টডিতে পাঠায়। আগামী 27 তারিখ আবার সেই আসামিকে মাননীয় আদালতে প্রেরণ করা হবে।